Çoğu kişi bunun ne anlama geldiğini bilmiyor. Horlama fark ettin mi? Hemen geçme. Çünkü çoğu insan bunun neyle ilişkili olabileceğini hiç düşünmüyor. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsan, abone ol, beğen, yorum yap, yorumlarda buluşalım. Horlama bazen günlük alışkanlıklar ya da vücuttaki bazı dengelerle ilişkili olabilir. Bu tıbbi tavsiye değildir, sadece farkındalık. Erken fark etmek avantaj sağlar